Уһулуччулаах государственный уонна политическай деятель Исидор Никифорович Барахов 110 сыллаах үбүлүөйэ бу төрүт дойдутугар Харбалаахха үөрүүлээх митинтэн саҕаланна. Бүгүн биһиги үрдээх улахан үөрүүлээх түгэҥҥэ мустан турабыт. Ол курдук биһиги улуу биир дойдулаахпыт Исидор Никифорович Барахов төрөөбүтүгэр 110 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир бастакы тэрээһин бу митинг буолар. Былырыын 2007 сыллаахха биһиги президеммит Вячеслав Анатольевич Штыров илии баттаһааннаах 446 пыыр диэн үөрдээх распоряжениетынан Москва куоракка, Дьокуускай куоракка, Үөһээ Бүлүүгэ быһыылы быһа биһи бараахпытарыналаах тэрээһиннэр буолаллар. Онон муана бу биһиги бу Үөһээ Бүлүү отур бастакы мунньахпытын биһи бэйэбит улуу киһибит памятин аттыгар төрөөбүт дойдутугар Харбалаахха хаҕалаан эрэбит. Онон ичини барыта этэн тураммын биһиги киһибит уоссайынан быһаҕа омук барыта киэн туттар киһитэ Исленников Бараахап баҕарбыт баҕа санаата туолан эрэриттэн бу Харбалаахха Үөһээ Бүлүүгэ бастакынан гаас киирдэ. Тайды манна биһиэхэ тиийэн кэлэн эрэр, куолбут тутуллан бүтэн эрэр. Быйыл эһиил уже муоста тутулуннаана Үөһээ Бүлүүттэн куоракка дылы сырыы тохтолуох кыһыннары-сайыннары барар буолар диэн биһиги бу Үөһээ Бүлүү улууһун дьоно-сэргэтэ итини барытын бэккэ диэн өйдөөн бу республика саха омугар төһө улахан суолталааҕын бэйэбит государстволаах буолуппут төһө улахан оруоллааҕын биһиги олохпутугар туһалааҕын бэккэ диэн өйдөөн тураммыт ону моҥоро махталбытын бу биһиги ол республиканы төрүттээбит киһиэхэ Бараховка анаан бу турарбытын бэлиэтиэххэ наада. Уонна онон буола эһигини барыгытын биһиги улуу киһи Барахов төрөөбөт 110 сыллаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиэх маарабыт. Чулуу киһибит Бараакап төрөөбүтэ 110 сылыгар республика салалтата улахан суолтаны уурбута биир дойдулаахтарбытын үөртэ да, долгутта да. Митиҥҥэ Саха Республикатын президенин уонна правительствотын салайааччы Айсен Николаев Исидор Бараков Саха государственноһа олохтонуутугар уонна экономическай сайдыытыгар киллэрбит дьоһун кылаатын бэлиэтээн, Харбалаахтар уһулуччу уолларынан киэн туттуохтаахтарын эттэ. Ыҥырыылаах ыалдьыттар дириҥ махталларын биллэрэн Мэҥэ тааска тыыннаах сибэккини уурдулар. Салгыы суруйааччы Николай Якутскай аатынан музейга революционер Исидор Барахов чаҕылхай уонна уустук дьылҕатын туһунан сэбиэдиссэй Светлана Копыленко кэпсээбитин сэргии иһиттилэр. Республикаҕа суох, биһиэхэ эрэ баар Исидор Барахов туһунан досконально ханна да истиэххэ суоҕа. Онон күндү ыалдьыттар болҕойон аҕыйах мүнүүтэ мин кэпсиибин истиэхтин баҕарабын. Исидор Барахов 21 сыллааҕыта Сэбиэскэй былааһы олохтооһуҥҥа кыттыһан баран бу сүүрбэ кыһылааты переворот оҥоруута саха норуотун быһаарта диэн быһаарынар. Ол курдук сүүрбэ кыһылааты олунньу онустан он биирис күнүгэр Каландаришвили отряда кыргыллан турдаҕына, ити Каландаришвили отряда дьиҥинэн бандьыттааһыны саба баттаары кэлбитэ. Оттон бандьыт үксэ саха норуота этэ. Саха норуота тоҕо бандьыттааһыҥҥа халыйбыта эмиэ биһиги өйдүүбүт. Ол курдук партия правительство ыытар политикатын үс киһи былааска олороннор токурутууларыттан саха норуота советскай былаас бу биһиэхэ куһаҕан эбит диэн. Бу үөрүүлээх үбүлүөйнэй тэрээһиннэргэ официальнай делегация иһигэр бааллар. Саха Республикатын үпкэ министрэ Вадим Алексеевич Новиков, Саха Республикатын доруобуйаҕа харыстабылын министрин бастакы солбуйааччы Ганна Алексеевна Егорова, Кондрагмед ГУП генеральный директора Карл Егорович Васильев, Строй сельгазификация акционерное общество генеральный директора Валерий Иванов, Саха государственный университетын ректора Анатолий Алексеев, Дьокуускайдааҕы государственнай тыа хаһаайыстыбатын академиятын ректора Леонид Владимиров, үөрэх үлэһиттэрин атаһымнарын үрдэтэр институт дириэктэрэ Ольга Чоросова, Саха Республикатын гуманитарнай чинчийэр институтун дириэктэрэ Василий Иванов, историческай наука кандидаттара Егор Антонов, Людмила Винокурова уонна саха филологиятын уонна культуратын факультетын доцена Юрий Васильев. Олохтоох бэйэни салайыныы боппуруостарыгар департамент отделын салайааччыта Георгий Иванов. Исидор Бараховы үйэтитиигэ дьоһуннаах кылааты киллэрэ сылдьар үтүө киһиннэн филологическай наука кандидата Юрий Иванович Васильев Дьаргыстай буолар. Исидор Никифорович Барахов саха норуотун улуу уола төрөөбүтэ 110 сылын бу бүгүн Харбалаах нэһилиэгэр бэлиэтиибит. Онтон сотору кэминэн ый курдугунан Дьокуускайга республика правительствота кыттыылаах кини тэрийиитинэн улахан дьаһал ыытыллыахтаах. Аҕыйах хонуктааҕыта киниэхэ аналлаах оҥорбут киинэм норуокка анаммыт олох диэн киинэ НВК программатын көһүннэ. Онтон эмиэ үөрэбин уонна астынабын. Онтон бэйэм биир улахан ситиһим диэн биир дойдулааҕым буоларым быһыытынан уонна кини аатын сүгэр оскуолаҕа үөрэммиппинэн эмиэ киэн туттабын. Уонна өссө төгүл бары олохтоохтору биир дойдулаахтарбын истиҥник итиитик эҕэрдэлиибин. Сынньалаҥ киинигэр буолбут үөрүүлээх мунньахха Харбалаах орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ хоһоон аахтылар, проектарынан бэйэлэрэ оҥорбут материалларын көрдөрдүлэр. Бараахап бардарын ыҥыран, батталтан тахсыаҕыҥ, диэбитэ. Сытыастар тыллар саҥаран лайарга уруйдуу турбута. Бутуурдаах, буурҕалаах кэмнэргэ, балыырга түбэһэр күннэргэ кэхтибэт санааҥ хааллардыҥ, кустуктаах олоҕу баҕаартыҥ. Билигин эрдэтэн биллибит, бар дьоҥҥор оҥорбут үтүөҕүн, дьулуһан, мөккүһэн тэнийбит дьоһуннаах, кэскиллээх олоххун атастыы, доҕордуу дьылҕалар ааттара биир тэҥник сураҕырдын, Платон Максимныын буоланнар Бараахап кытары ааттаннын, үгүс дьон арыгы үрдээтин, бар дьон саргыта салалыннын, саҥа олох саргыланнын, кэлэр олох кэнчээллэннин диэн түргэн үөрүүлэргэ, үөрэх үксүүрүгэр өйгүт кыанан үлэлээбиккит. Кыһалҕа кыччыырга кыра дьон сайдарыгар кыахха кыайарынан кыһаммыккыт, санныыт санныыт тахсары саргы улаатары санааҕыт сатыырынан салайсыбыккыт. Эн санаан сиппэтэх баҕатын ситимнээн ситэрэн биэриэхпит, бархардан бүгүҥҥү ыччатын Бараахап сиэннэрэ дэтиэхпит. Сарсыҥҥыга саргылаах өйдөбүнньүк күөнүгэр саха норуотун суобаһа, Бараахаппыт уобараһа өрүү ахтылла туруоҕа, мэлдьи тыыннаах буолуоҕа. Устан бараммат кэмнэргэ, улаҕата биллибэт үйэлэргэ эркээйи үөрэххэр тирэнэн, эн дьыалан чэчирии сайдыахтын, эн сааһын салҕанан иһиэхтин, эн аатын ааттана туруохтун! Уруй буоллун, айхал буоллун! Үөрүүлээх мунньахха бастакыннан тылы үбүлүөйдээх дьаһаллары тэрийэн ыытар комитет председателигэр Айсен Сергеевич Николаевка бэриллэр. Төлөөннөөх революционер, Саха автономиятын биир төрүттээччи, республика правительствотын бастакы председателэ, улуу биир дойдулаахпыт Исидор Никифорович Барахов төрөөбүтэ 110 сааһын туолбутун эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх киэһэҕэ күҥҥэ мустан олорор Үөһээ Бүлүү улууһун олохтоохторун, Харбалаах нэһилиэгин дьонун-сэргэтин, биһиги үөрүүбүтүн үлэстэ кэлэн олорор бары ыалдьыттары ис сүрэхпиттэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Улуу уолаттара Исидор Барахов, Платон Ойуунскай уонна Максим Аммосов Саха автономнай республиката үөскэнэригэр уонна хайдарыгар суду суолталаах кылааты киллэрбиттэрэ. Ол курдук, автономия туһунан боппуруоһу Ойуунскайдаах Барахов 21 сыллаахха Москва ыытыллыбыт партия онус съеһигэр анаан туруорбуттара. Бу съезкэ Сидор Бараховы кытта хайдах үлэлээбитин туһунан Платон Ойуунскай бэйэтин ахтыытыгар суруйан турар. Национальнай вопрос туһунан большевик партия политикатын билэн бараммыт, автономия ылар ханааны ханаабыппыт Барахов биһиги. Съезд төннөн иһэн, съезтэн төннөн иһэн, муус уста тохсус күнүгэр Ойуунскайдаах Барахов Омскайга сүбэлэһэн баран автономия туһунан боппуруоһу туруорбуттара. Партия Киин комитетын сиббюрота 21 сыл муус уста 46 күнүгэр Саха автономиятын туһунан балаһыанньа бырайыагынан дьүүллэһэн баран, бу боппуруоһу партия Киин комитетыгар көрүүтүгэр ыытарга быһаарыы ылбыта. Айсен Сергеевич дакылаатын кэнниттэн тыа хаһаайыстыбатыгар үтүө суобастаах үлэтин иһин Саха Республикатын гражданскай килбиэн диэн туйгун бэлиэнинэн үлэ тыыл бэтэрээнигэр Исидор Барахов чугас аймаҕар Ким Ионович Бараховка туттарда. Убаастабыллаах манна мустубут Харбалаах нэһилиэгин олохтоохторо бу урукку Барахов холкуос атын нэһилиэктэрин баһылыктара дьонно ыһыгыта уонна правительство чилиэннэрэ Ил Түмэн депутаттара убаастабыллаах Айсен Сергеевич. Мин бу күҥҥэ үрдээн диэн үөрэн турабын. Тоҕо диэтэххэ биһиги президеммит Вячеслав Иванович Штыров бу 110 сыллаах үбүлүөйү бэлиэтиир туһунан бэйэтин распоряжениетын былырыын 2007 сыллаахха балаҕан ыйын 26 күнүгэр 146 нүмердээх дьаһалынан дьаһал таһаарбыта. Ол быһыытынан бу күннэргэ Москваҕа, Дьокуускай куоракка, бу Үөһээ Бүлүүгэ быйылы быһа параадка аналлаах элбэх мероприятиелар буолаллар буолаллар. Бу дьаһал тахсыыта бу биһиэхэ үрдээх улахан үөрүү. Тоҕо диэтэххэ, маннык юбилейдары ыытарга туспа регламеннаах. Ол быһыытынан бүө сыллаах, 45 сыллаах юбилейдэр, 100 сыллаах юбилей, 105 сыллаах юбилейдэр диэн бааллар. Ону аны бу 110 сыллаах юбилейи биһиги туруорсаммыт. Алларыттан бу Харбалаах нэһилиэгин олохтоохторуттан саҕалаан, Үөһээ Бүлүү дьаһалтатыттан саҕалаан, улахан турусууппут той элэххэ 100 сыллаах юбилейыттан биһиги нэһилиэнньэ улаханнык астымматаҕа. Биһиги бүгүн махтана тустаахпыт бэйэбит биир дойдулаахпыт Айсен Сергеевич Николаевка уонна маны кэлэн олорор дьоҥҥо манна улахан престижный делегация кэлбитигэр биһиги үрдээн диэн үөрдүбүт. Биһиги киэн туттар улуу киһибит Алексей Никифорович Бараков аата дьэ дургуччу ааттанан эрэр диэммит маннык киниэхэ улахан болҕомто ууран эрэллэр диэммит бу Айсен Юрьевич Николаевка бэйэт биир дойдулаахпыт уонна улахан көмөлөөх диэммин киниэхэ бэйэтэр эмиэ бэйэ махталбын тиэрдиэхим баҕарабын. Харбылаах нэһилиэгин олохтоохторо Этне Саха государственнай университетын коллективын аатыттан истиҥ итии эҕэрдэ тиэрдэрбин көҥүллээх. Бу билигин билиннибитигэр таххан үрдээх үчүгэй тыллары оскуола оҕолоро эттилэр. Ити биһиги үрдэҕин үөттэ, астыннарда диэххэ, тоҕо диэтэххэ кинилэр эппит тыллара хүннүнэн маннык диэн. Бу Исидор Барахов эн санааҕын, эн былааҥҥын биһи ситэйэхпит диэн. Ити эрэннэрэр бу Исидор Барахов былааннара, санаата, дьыалата халҕана турар диэн. Айсен Сергеевич билигин үрдээх үчүгэй дакылаатыгар ахтан ааста бу Үөһэ Бүлүү, Бүлүү билигин хайда турар диэн газ киирдэ, араас саҥа тэрилтэлэр тэриллэн эрэллэр диэн эбэм биэрдэ Владимир Семенович. Онон Бараахап бу өйө-санаата, кини үлэтэ барыта манна халҕана турарын биһиги көрөн астынабыт. Аны билитэххэ наада бу Харбалаахтар Исидор Никифорович Бараахап аатын үйэтитэ сылдьаргытын. Холобура, музейга сылдьаммыт көрдүбүт, ол дэннигэр билэр этибит Уйбаан Ороһуунскай кинигэтин Исидор Бараахап 100 сылыгар ананан тахсыбыт кинигэтин эһиги биир дойдулааххыт Юрий Иванович Васильев биһи университеппыт профессора, филологическай наука доктора итиннэ утумнаахтык үлэлии сылдьар Москваннан, Якутскайынан элбэх материалы хомуйан, түмэн, киинэ оҥорон, видеоматериал бэлэмнээн, кинигэ бэлэмнии сылдьар. Онно университет салалтата киниэхэ өйөбүл буолар уонна инникитин даҕаны көмөлөһө туруохпут диэн биһиги тылбытын биэрэбит. Биһиги бары биир бары землячтарбытыттан, улуу дьоннортон биһи хайдах эрэ барыта омуһап, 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 оттон биллэн турар үчүгэй, чаҕылхай омуһап. Оттон интэн хаалсыбакка эрэ бары тэбис тэҥҥэ үлэлээбит биир баайылаах дьоннор буолаллар. Бу Исидор Барахов иннэ же тэбис тэҥҥэ киһи аахсар Ойуунскай, Ойуунскай литератор курдук билэбит биһи бары Кыһыл Ойуун иһин уһуллубутунан иһин билэбит. Оннуттан бэйэбит олоҥхобутун Ньургун Боотурбутун суруйбут курдук билэбит. Онтон ити ылар буоллахха Степан Васильев диэн эмиэ кинилэртэн олох тэбис тэҥин киһи тутар киһитэ. Ол эмиэ хайдах эрэ наһаа көстүбэт курдук хаартысканан эрэ көрөбүт, улаханнык аатырдыбаппыт. Степан Рыжаков диэн эмиэ кинилэртэн олох хаалсыбатах киһи. Ити тыа хаһаайыстыбатын наһаа таһаарбыт киһи. Туох даҕаны эмиэ сахалар бу ат көлө күүскэ хайдарын, кооперация киирэрин эмиэ наһаа күүскэ үлэлээбит киһи уонна үрдүк үөрэҕи бүтэрбит киһи. Ити баран үөрэнэн эмиэ ол буолана Степан Рыжаков эмиэ улаханнык ахтыллыбат. Онон бу земляктарбытын улахан үлэлэрин-хамнастарын барытын таһааран иһэрбит наһаа үчүгэй. Исидор Барахов оһуоба миэстэтэ диэн ити билигин музейга да сылдьан иһиттибит, уруккаттан даҕаны Егор Егорович Алексеев айымньыларыттан да суруйууларыттан истэбит, ааҕабыт. Онон бу Исидор Барахов диэн биир эмиэ саамай кыахтаах аам олох туруорсубут дии. Онон история диэн бэйэтин иһин биир биллэрэн көрдөрөн иһэр. Бүгүн биһи улаханнык үөрэ иһиттибит Айсен Сергеевич Николаев эттэ. Манна биһиэхэ Барахов филиала аһыллыа диэн, музейын филиала. Ити улахан дьыала Үөһээ Бүлүү олохтоохторугар, бу Харбалаах олохтоохторугар. Онно бэһэ биһи вице-президент Михайлова Евгений Саевна диэн эмиэ кэпсэтэн, холобура билин комитетка киирэн Якутскайга Барахов аатынан сквер аһалларыгар онно эмиэ үлэлиэхтээхпит диэн этэр. Исидор Барахов эдэр киһи быһыытынан Биһиэхэ эдэр дьоҥҥо элбэх эппиэтинэһи сүктэрэн турар. Бу биһи халыктаах баар дьоннор. Бу биһи Хахабыт сирин хайдытын туһугар кини үлэтин халҕыахпыт диэн эрэнэрэбин. Онно Үөһээ Бүлүүбүт сайда турдун, республикабыт хайда турдун. Өй-санаа үрдүкү таһымыгар тахсыбыт бүтүн түүр тыллаах омук киэн туттар кэрэмэс киһитэ, хаан уруу аймаҕым. Исидор Никифорович Барахов 110 сыл анараа өттүгэр үс үтүөкэн куттара орто дойдуга түспүт алгыстаах күннэринэн бар дьоҥҥун эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Бастатан туран, бу өрөгөйдөөх күнү ыытарга дьаһал таһаарбыт Саха Республикатын президенигэр Вячеслав Анатольевич Штыровка, Саха Республикатын вице-президенигэр Евгения Исаевна Михайловаҕа, Саха Республикатын правительствотын вице-президенигэр Саха Республикатын правительствотыгар Исидор Никифорович Барахов төрөөбүтэ 110 сылыгар аналлаах тэрийэр комитет председателя Айсен Сергеевич Николаевка Барахов аатын үйэтитиигэ күн бүгүҥҥэ дылы кимиэллээхтик киирсэн үлэлии-хамсыы сылдьар сахам интеллигенциятыгар, бар дьоҥҥор, улууһум баһылыгар Владимир Семенович Поскачиҥҥа, Харбалааҕым нэһилиэгин баһылыгар Тойтонова Люция Спиридоновнаҕа, бу Исидор Никифорович Барахов хаан-уруу аймахтарын аатыттан дириҥ махталбын Бүгүҥҥү үөрүүлээх мунньаҕы түмүктээри туран, мин Харбалаах нэһилиэгин депутаттарын сэбиэтин аатыттан, Харбалаах нэһилиэгин олохтоохторун барыларын ааттарыттан бу бүгүҥҥү үөрүүлээх мунньахха кытта кэлбит бары дьоммутугар-сэргэбитигэр кинилэр тылларын, өстөрүн иһин, кинилэр Исидор Никифорович Барахов аатын үйэтитиигэ салгыы үлэлииргэ бэлэмнэрин эт кулгаахпытынан истибиппититтэн үөрэн туран махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Биһиги бу улуу киһибитин, киэн туттар биир дойдулаахпытын, аатын үйэтитиигэ үлэлэһэ сылдьар дьоннорбутун эмиэ ааттыахтаахпыт. Ол курдук Егор Егорович Алексеевы, Юрий Иванович Васильевы, Иван Еремеевич Ороунскайы. Решением Наследного совета от 8 февраля 2008 года за увековечение имени Исидора Никифоровича Барахова, выдающегося государственного деятеля, присвоить высокое звание почетный гражданин Карбаларского наслега Ивану Еремеевичу Иванову Оросунскому. Мин абаҕам туһунан маҥнайгы билсиим диэн 11-дээх сылдьан аҕам кистээхтэр хаартыскатын көрөммүн ону ыытааччы буолан истэн оҕоллубуттаахпын. Ити хаартыска туһунан эн кимиэхэ да кэпсээбэт буол диэн дьулухан кытаанах буолуо этэ. Ол иһин тылбын биэрбитим, кимиэхэ да этиэх буоллун. Онтон Санаа буолбатаҕа, бу туохтаах киһини маннык кинилэр кистииллэрий диэн аҕам суоҕар иннибиттэн ыйыппытым. Ити хаартыскатын уура сылдьар аҕам диэн. Онуоха эппитэ ити аҕаҕа кытта бииргэ төрөөбүт киһи Сиидэр диэн. Ону эн мээнэ киһиэхэ кэпсээбэт буолбут хаартыска туһунан. Саныам этэ бу 110 сааһын туолуутугар тэриллибит хамыыһыйа Арсен Николаевич салайааччылаах хамыыһыйа баар. Ону кытта оройуон салалталара туруорсаннар аатар киин куоракка Якутскайга биир улуус аатын итиэннэ тыа хаһаайыстыбатын академиятын ааты түһэрэллэрэ буоллар диэн баҕалаахпын. Салгыы тэрээһиннэр Үөһээ Бүлүүгэ ыытылыннылар. Ол курдук ыалдьыттар Исидор Барахов аатынан оскуолаҕа сылдьан улуус педагогическай общественноһын кытта көрүстүлэр. Оскуола бу ааты сүкпүтэ үйэ аҥаара буолла. Онон сылы быһа Исидор Барахов каналлаах араас тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Исидор Никифорович Барахов аата биһиги оскуолабытыгар бу республика биир саамай кырдьаҕас уонна элбэх ахсааннаах орто оскуолата 1957 сыллаахха иҥэриллибитэ. Бу үйэҕэ бу ааспыт үйэ аҥаарыттан үрдүк кэмҥэ биһи оскуолабыт биһи санаабыта кини аатын үрдүктүк өрө тутан өрө тутан кэллэ. Кылгастык ааннахха биһиги оскуолабыт бастакыннан Үөһээ Бүлүүгэ орто, орто оскуола буолбута. Биһиги оскуолабыт бастакыннан 1950 сыллардаахха саҥа сүүрээни киллэрэн электротехника, механизация, трактороведение диэн салаларга саҥа сүрээни киллэрбитэ. Ол онтон тирэҕинэн 1960 саһыллаахха Барахов аатынан оскуолаҕа республикаҕа аан маҥнайгына физиканы, математиканы дириҥэтин үөрэтэр кылаастар арыллыбыттар. Ол онно биһиги сүдү киһибит Михаил Андреевич Алексеев, СССР народнай учуутала сүрдээх элбэх үлэни хамнаһы ыыппыта. Онно барытыгар тирэҕинэн буолбута биһиги Сидэ Барахов аатын оскуола педагогическай коллектива техническэй үлэһиттэртэн, учууталлартан, салайааччыттан саҕалаан. Онтон Бүөтүр Тобуроков аатынан сынньалаҥ киинигэр нэһилиэнньэлиин көрсүһүү буолла. Делегацияны көрсүһүү фойеҕа ыытыллыбыта бэйэтэ туспа кэрэ көстүү буолла. Айсен Сергеевич дакылаатын кэнниттэн Харбалаах нэһилиэгин музейын дириэктэригэр Светлана Копыленкоҕа Саха Республикатын правительствотын бочуотунай грамотатын, суруйааччыга, учууталга Иван Ивановка Ороһунскайга махтал суругу үөрүүлээх быһыы-майгыга туттарда. Үлэ-хамнас ийэ былырыыҥҥыттан хаалбыта, президент дьаһалынан юбилейнай комиссия тэриллибитэ. Бэлиэтэххэ наада билигин республика юбилейдэр 75, 100, 125 эрэ сылга бэлиэтэнэллэр. Ону бу Барахов курдук улуу киһи учуоттаан туран, кини бу юбилейэ чахчы атын юбилейдартан тус атыннааҕын өйдөөн туран, биһи президеммитин дьаһала таһаарбыта. Билигин биһи комиссиябыт үлэлии турар. Бу ааспыт күн аҕыйах хонуктааҕыта Дьокуускай куоракка опера балет театрыгар тылга тыл күнүгэр улахан бырааһынньык ааста. Ол эмиэ сүрүн биир бир ис хоһоонунан буолуо Бараахап юбилейа. Онтон бу иккис көкөбу төбөкө буолла кэлэммит Сирен Никифорович төрөөбүт дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ төрөөбүт улааппыт Харбалааҕар Ырыттыбыт. Бүгүн улахан правительственнай комиссия кэлэһэритте, элбэх ииттимэ депутаты кэлэһэритте. Халгы бүлэ халганы бара туруоҕа. Биһиги билиги былааммытыгар конференциялар барыахтаахтар, юбилейный ыһыах барыахтаах, улахан Дьокуускай куоракка мунньах барыахтаах. Уонна диэхпин наада Москва куоракка бу Исидор Николаевич төрөөбүт күнүгэр эмиэ биһиги паспреставый күҥҥэ мероприятие ыытылыннылар. Исидор Никифорович бу сиртэн барбыт сиригэр тиийэн дьону куруунна восприятствовал сахабыт правительствотын президенин аатыттан уонна этиэхпин баарабын бу мероприятиелар ураты өссө биһиги чопчу хаста улахан сыллаахпыт ол биир гынан быһаарылар планнар буоламмын олоххо киириэхтэр ол Бу тэрээһиҥҥэ делегация иһигэр Исидор Барахов сиэнэ саха тылын учуутала идэлээх Любовь Васильева кэлэ сылдьар. Бу күннэрдээҕи мин бэйэм санаабын Эттэхпинэ, тэрээһин сүрдээх үчүгэй эбит правительство да өттүттэн уонна Исидор Барахов төрөөн-үөскээн ааспыт нэһилиэгин улууһун да өттүттэн ылан көрдөххө тэрээһин сүрдээх үчүгэй. Мин онтон үөрдүм. Биһиги оттон Дьокуускай куоракка Исидор Никифорович Барахов аймахтара, хаан аймахтара олоробут. Ол курдук Леонид Ионович Барахов семьята, мин семьям барбыт. Уонна Ньургун Барахов семьята бар. Аны Исидор Барахов хаан аймахтара Никифор оҕолоро эмиэ бааллар. Инньэ гынан биһиги Барахов аймахтара куоракка элбэхпит. Уонна оттон бу Харбалаахтан Үөһээ Бүлүүттэн Куоракка үөрэнэ сылдьар студеннарбыт, үрдүк үөрэх кыһатыгар үөрэнэ сылдьар студеннарбыт элбэхтэр. Онон бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ мин төрөөбүт төрүт сирим дьонугар хас биирдии киһитигэр үөрэн-көтөн тураммын бэйэм махталбын тиэрдэбин. Онтон иккис күҥҥэ делегация Исидор Барахов аатынан начальнай оскуолаҕа сырыттылар. Быйыл оскуола 40 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Биһиги улуус да республика даҕаны өрө көтөҕүллүүлээхтик көрсөбүт. Онтон биллэрин курдук биһиги Исидор Никифоровичпыт Омуоһуттан даҕаны Ойуунускайтан да итэҕэһэ улахан буолталаах киһи биһи ото кэккэ биричиинэнэн кинини үтүө аатын өссө үрдэппэккэ сылдьабыт. Онон биһиги ыалбыт диэн кини аатын үйэтитэн уонна кинини өссө бу исторически үөрэтэн ити республика икки эрэ киһи ааттанар буолла, үс киһи ааттанарын курдук үөһээ бүлүүлэр турунуохтаахпыт. Ото Исидор Никифорович Барахов олоҕо ото киһи олоҕор кини биэс уоннары сыл олорбут. Хаамай үлэлиир, хамныыр кэмигэр кинини репрессия түбэһиннэрэннэр ити уоккаммыттара. Ол гынан баран бу кини кылгас кэмигэр ол оҥорбут Холобура дьыалата билигин биһиэхэ историябытыгар туох да суолталаах уонна сөптөөх эбит диэн сыаналанар. Бу бүгүн наһаа үөрүүлээх, долгутуулаах күн. Тоҕо диэтэххинэ манна турар дьоннор бу иннитигэр турар республикабыт салайааччылара практически бары бу дьиэ үөрэммит дьон турабыт. Валерий Васильевич уола Александр Степанович, Леонид Николаевич бу мин даҕаны бастакы класс миэхэ бу тиэргэҥҥэ тыаһаабыта бастакы класс звонога уон ахсыс класска манна үөрэммитим. Уонна Эдьэкпин баарабын бу Бараахап диэн чахчы саха норуотугар улуу киһи кэлэн үллээн барбыта. Бары хуоттуо дьоса тыл эрэ олорбута орто дойдуга. Ол гынан баран норуотун иннигэр, государство иннигэр оҥорбута сүрдээх элбэх. Олох эдэр сааҕар сылдьан саха норуотун кыргаттан көмүскээн, былааска, сэбиэскэй былааһы аҕалаан республиканы биир төрүттээччи киһибит кини буолар. Максим Амосовтыын уонна Платон Ойуускайдыын. Ону бары өйдүү-саныы сылдьыахтаахпыт. Биһи правительствобыт, биһи президеммит Штыров ити киһи аатын төннөрөргө, үөтүтэргэ улахан үлэни хаҕалаата. Уонна манна бэйэм партия да салайааччыта быһыытынан, республика биир салайааччыта быһыытынан этиэхпин сөп, баҕайах сылынан бу тиэргэҥҥэ хаҥа, үрдүк таһымнаах начальнай школа дьиэтэ тутуллуо диэн бука барыгытын эрэнэриэхпин баҕарабын. Анык бары библиотекаҕа төһөннөр үчүгэй элбэх кинигэлээх оччону үчүгэй диэн биллэр. Онон бу былырыын Саха эрэ уонна Россия холбоспутугар 375 сыл аналлаах Атлас Якутии диэн кинигэ таһаардыбыт. Манна сүүрэр харамайтан хаҕалаан кирбит баайыгар тиийэ барта суруллубут, улуу дьоннорбутугар тиийэ Барахап туһунан эмиэ. Ол иһин бу дьэ атлаһы түөрт даҥаар киилэлээх Дайааһына өйдөөх, дьону туттарабы көҥүллэр. Онтон Исидор Бараховка анаан тутуллуохтаах болуоссакка үөрүүлээх митинг буолла. Манна биллиилээх политическай, государственнай деятельгэ анаан өйдөбүнньүк дуоска арылынна. Улуус баһылыга Владимир Поскачин, Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин баһылыга Михаил Чалбанов тыл эттилэр. Исидор Барахов аатынан уулуссаҕа баар тэрилтэлэр салайааччылара бу уулуссаҕа олорор саамай эдэр уонна кырдьаҕас ыалга саастаах уонна эдэр олохтооххо анаан бэлэх туттардылар. Биир дойдулаахпыт государственнай партийнай деятель Сидор Никифорович Бараховка аатта аналлаах үбүлүөйгэ мустан туран эрэн бу Барахов уулуссата уулуссатыгар уулуссатыгар комплекска улаханнык биһиги манна тутулларыгар улаханнык үөрэбит. Онон саха норуотун туһугар олоҕун толук уурбут Исидор Барахов 110 сааһа үрдүк таһымҥа билиэтэммитэ дьону-сэргэни сомоҕолоото. Мантан салгыы үбүлүөй аны саас кулун тутарыйга Дьокуускайга уонна Москваҕа бэлиэтэниэҕэ. Саха чулуу уолаттара Былатыан Ойуунускай, Максим Амосов, Исидор Барахов, Степан Рыжуков дьаныардаах туруорсууларын түмүгэр 1922 сыллаахха саха автономията ситиһиллибитэ. Итинтэн ыла эндиирдээх 85 сыл ааста. Бу сыллар тухары элбэх омугу биир дьиэ кэргэҥҥэ түмпүт Сахабыт сирэ Россия биир сайдыылаах субъегын быһыытынан үүннэ, сайынна. Онтон билиҥҥи көлүөнэ дьон бу улуу дьоннорбутун төһө ытыктаан, киэн туттан ааттыыбытый? Чуолаан биир дойдулаахпытын сахалартан бастакыннан партия киин комитетын кыһыл профессуратын экономическай институтун үөрэнэн бүтэрбит Москваҕа 1935 сыллаахха партия киин комитетыгар Илин Сибиир уонна Дальнай Восток тыатын хаһаайыстыбатын секторын сэбиэдиссэйин солбуйааччытын үлэлээбит 1938 сыллаахха НКВД түрмэтигэр 146 хонук устатыгар иннин биэрбэккэ, сору муҥу көрөн, үрүҥ тыына быстыбыт государственный деятель Исида Никифорович Бараховынан. Быйыл биһиги төлөннөөх Исида Бараховпытын үүнэр 2008 сылга төрөөбүтэ 110 сылын туоларынан даҕаны, правительство таһымыгар үрдүктүк тутан таһаарарбыт, чаҕылхай Максим Амосовы, Былатыан Ойуунускайы кытта тэҥҥэ тутан дьоһуннаахтык ааттыыр кэммит дьэ кэллэ дии саныыбыт. Тиийэн кэллэ, Россиялыын бииргэ буолбуппут 375 сылы бэлиэтиир республикабыт сиригэр-уотугар киэн далааһыннаах социальнай-экономическай программалар, бөдөҥ мега-бырайыактар ылыллар, баараҕай былааннары олоххо киллэрэр дохсун кэмбитигэр. Бу туһунан Исида Никифорович төрүт дойдутугар Харбалаахха Республика күнүгэр ыытыллыбыт үөрүүлээх митиҥҥэ туруорсубуттара. Ол курдук Дьокуускайдааҕы государственнай тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар үтүө аатын иҥэрэргэ, Дьокуускай куорат киин уулуссатыгар кини аатын сүктэрэргэ, мэҥэ таас туруоран үйэтитэргэ эттилэр. Биһиги бүгүн бу ытык миэстэҕэ кэлэн тураммыт, мин саныахпар хаамай сөптөөх сурук ылылынна. Тоҕо диэтэххэ, биһиги Бараахаппыт аата уола ити эппиттэрин курдук Максим Кирович Аммосов, Платон Алексеевич Ойуунускай ааттарын кытта биир кэккэҕэ тэҥҥэ туруохтаах. Ону ити хаҕана үрдэ уустук кэмҥэ сүүрбэт кыһыллаахха эдэркээн уолаттар бу биһи республика дьинники хайдыытын учуоттан Антонович боппуруон сытыытык туруорсаннар сорох ардыгар бэйэлэрин даҕаны бэйэлэринэн даҕаны киирэн биэрэ сыһа-сыһалар бу дьыаланы тэрийбиттэрэ билигин кимиэхэ барытыгар махталлаах дьыала буолуох тустаах. Ол аҕаны кытаанах этэ. Ол аҕана биһиги аҕа хайытаннар Иркутскай уобаласка кытта холбуһатаабыттара. Эҥин арааһынан киирэннэр хайытаннар Орох ардыгар биһи дьоннорбутун бэйэлэрин ыҥыран ылаллар, сэрэтэннэр даҕаны бу автономия боппуруоһа үрдээх ыараханнык ылыллыбыта. Уонна бу автономия Советскай былаас сылларыгар сөптөөхтүк ылыллыбытын туһатынан саха ирэ чэчирии айдыбыта буолар. Урут биһиги инородецтар диэн ыыстанан ааттыыр омуктар, омуга бэйэбит республикаланан, бэйэбит туспа сууттана сокуоннанан сайдыы буола өрүктэммиппит чуоккай. Биһиги киһибитин саха улуу киһитэ күлүмнүүр. Никифоров Баһылай Баһылайыс улаханнык сыралаабыт эбит. Ити Ойуунускайтан даҕаны, Аммосовтан даҕаны айылыннаар да ордук киһи диэн сыанабылы биэрбитин туһунан түбэчээккэ суруйан тураллар. Бу чахчы кырдьык төбөлөөх киһи Исидор Никифорович. Давар советский период в экономике диэн темаҕа Кайтаскы үлэтин көмүскээн сахаттан бастакы экономист учуонай киһи. Вот ону ити учуоттааннар, өйдөөннөр, сыкааланнар, Эбиэскэй сүүс хоту өттүн салайар сиэктэргэ сэбиэдиссэй гынан үллэртэн олорбуттара. Чахчы өйдөөх, кыахтаах киһи буоларын билинэллэр. Вот онтон ити дьэ ол репрессия сылларыгар сиэммиттэрин хаарыан дьоннорбут. Ол ити биһи дьоннорбут саамай сөпкө туруорсаллар. Бу автономияны төрүттэспит киһини бастакы кэккэҕэ тутуохха диэн ити баһылык Тараһабыс киирсэ суруйан турар Аммосовка, Юнскайга памятниктары турарыллан Аммосов аатынан университет ааттанан, Ойуунускай аатынан театр ааттанан, уулуссалар ааттананнар Исидор Бараховка буллайда ханнар от переулок ааттан аата бэриллэһэрдэр Хайаакка уулуссатыгар театрын үөриэххэ диэн. Дьоно саамай сөптөөх аты дьаһаныбын. История хараҕынан көрдөхпүнэ, чахчы бааччы улуу киһи кэлэн ааспыт эбит. Биһиги үйэбит бэйэтин кылгас үйэтигэр үрбэтиттэн таххаат обком секретарь уонна республиканы халайан манна политическай переворотка тиийэ оҥорон былааһы илиитигэр ылан Москваҕа тиийэн бэйэтин өркөн өйүн көрдөрөн ол хаҕана Сталин режимин хаҕана Чахчы талааннаах дьоннор тиэннэр конкуренция ааһаннар улахан дуоһунаска таххаллара тоҕо СК Сибииргэ уонна Дальнай Востокка тыа хаһаайыстыбата отделын сэбиэдиссэйин үрдүк дуоһунаһын ылан олорбут киһи өр кэмҥэ. Ол чахчы бааччы промышленное производство уонна тыа хаһаайыстыбатын производствота балысханнык хайдыбыт революционнай уларыйыы-тэлэрийии кэмигэр чахчы бааччы улахан дуоһунас этэ. Чахчы иһиидэлэнэн тахсыбыт киһи этэ Исидор Барахов. Бараах Уйбаан соҕотох оҕото Никииппэр булугас өйүнэн, дьаныардаах үлэтинэн барыстаахтык эргинэринэн баай киһи буолбут. Кини Өргүөттэн арбаҕастаах аҕатын ууһун кыыһын Өлөөнөнү ойох ылан утуу-субуу оҕоломмуттар да, оҕо турбат ыала буолбуттар. Онтон Никииппэр төрөөбүтүгэр абааһыттан куоттаран, чэчэйдэр диэн аймахтарыгар ииттэрэн баран, борбуйун көтөхпүтүн кэннэ уолларын төттөрү ылаллар. Өлөөнө өссө биир Дьуона диэн уол оҕону төрөтөр. Оҕолоругар ханыы оҥостоору Анньыһын диэн уол оҕону ииттэн үс уол оҕолоох ыал буола түһэллэр. Бу Тараҕай алаас ытык-мааны сир төрүт үөскээбит, ууһаабыт баракаттар аймах сирдэрэ буолар. Манна бу сиргэ Исиидэр аҕата Никипер баай төрөөн, ууһаан, кыахтанан байан, сүөһүбэни көрөн кыстаппыт сирэ. Онтон кырачаан Никиппэр оонньоон көрүлээн, убайын уонна быраатын кытта булдаан куобахтаан көҥүл көччүйбүт ытык-мааны сирдэрэ буолар. Билигин Исидор Бараахап бииргэ төрөөбүт убайын Дьуона уола тыыл үлэ бэтэрээнэ Ким Ионович 72 хаарыгар үктэннэ. Онтон ииппит уолларын Анньыыһын кыыһа, учуутал идэлээх Людмила Акимовна маннык ахтар. Мин аҕам аҕабын Исидор Бараахап дьоно үс саастааҕар иитэ ылбыттар бэйэлэрин аймахтарыттан. Уонна оттон сүрдээх маанылаан ииппиттэр. Бу ону оччотооҕу кэминэн сэттэ кылаас үөрэхтээх. Өссө хаамай били бэйэтин төрөппүт уолун дьуонаны үөрэттэрбэтэх, мин аҕабын үөрэттэрбит. Ону таабыла баар этэ, бүтэн хаалбыт. Улустаах улахан таабыл барыта биэс сыанаҕа үөрэммит. Биирдэ икки дуу түөттээх этэ. Ону өйдүүбүн. Уонна бухгалтер үөрэҕэр үөрэттэрбит. Уопсайынан бу били суот-учуот өттүгэр туһаныам дии санаабыт үһү. Инньэ диэн истибитим. Оттон Исиидэ Барахов туһунан туу билиэхпиний, мин хантан билиэхпиний, аҕам олох кыра эрдэхпинэ өлбүтэ. Били уопсай кэпсэтии буоллаҕына ону эрэ истээччибин. Кини быраата Дьуона Никифоровичтааҕыт да биһиги дьукаах олорбуппут. Дьуона сүрдээҕин аймаҕырҕааччы. Ол били реабилитацияламмытын кэнниттэн, Исиидэ Барахов реабилитацияламмытын кэнниттэн Москватааҕы дьоннорун кытта билистэхтэрэ дии. Онно буолла бу мин убайдаахпын, Акыым диэн. Ол кыыһа Люда диэн ааттаах, онон бу кыыскытын Люда аатынан ааттааҥ диэн ол ити Ярослав кыыһа Барахов Людмила Ярославна диэн. Сидор Барахов уолун кэргэнин кытта мин билсэр этим. Өр баҕайы хоруйса сылдьыбыппыт. Онно кини хаартыскалара, кинигэ ыыппыта, пластинка ыыппыта игин барыта баар этэ. Били ханна баарын онно манна сылдьар быһыылаах. Иһин уһуннук хоруйсуйбут. Ол кининнэн сибээстээн Дора Самойловна Жиркованы кытта эмиэ хоруйса сылдьыбыппыт. Уонна сылдьыбытым мин уонна Потапова Гавшеваны кытта. Ону кинилэр ыыппыт аккырыыккалара, кинигэлэрэ баар миэхэ. Ону ити музейга биэриэм диэн сылдьабын. На бааллар. Ити эппит дьоннорум бары бааллар. Уонна тутуу кэпсиэхпиний. Бэйэм бу төрдүн биири сылбын учууталлыыбын начальнай класстарга. Үһүс класстар үөрэтэбин, аҕыс уоллаахпын. Аны бу Исида Барахова дойдутугар төһө маннык убаастаан холобур үөрэтэллэрий, киһи туу билэллэрий? Манна биһиги төһө кыахпытынан бэйэбит билэрбитинэн кэпсиибит. Чинчийэбит, үөрэтэбит. Ити бу бэҕэһээ холобура Бараховскай ааҕыылар буолан бүттүлэр. Уонна мин биир үөрэнээччим бастакы иккис миэстэни аҥардаспыта. Петров Толя диэн оҕо. Кини аатын үйэтитэргэ туоҥуруохха Туу күнэ аатын үйэтитэргэ биһи туох кылааттаах буолуохпутуй то улуус халааччылара туруорустахтарына ордук этэ буоллаҕа дии. Тоҕо улаханнык ахтыбаттар игин. Холобура, аймах аймах диэн буолбатах буолла тугунан Ойуунускай уонна Аммосовы кытта тэҥҥэ турар киһи буоллаҕа. Тоҕо кини итиирдик хаалан хаалбытын Хатаанабап. Бу Исидор Бараакап аҕатын Никипер баай икки этээстээх ампаара. Бу ампаарга дьон ахталларынан Исидор наар кинигэ ааҕан тахсар эбит. Бука революционер буоларга бэлэмнэнэрэ буолуо. Исиидэр уон саастааҕар 1908 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ Куорамыкы сэлиэнньэтигэр начальнай оскуолаҕа киирэр. Аҕата кинини атыыһыт Дьөгүөр Батаакаптаахха олордубута. Онтон икки сыл буолан баран 1910 сыллаахха 12 сааһыгар Бүлүү куорат училищетыгар үөрэнэ киирбитэ. Ити кэмтэн ыла Исиидэр төрөппүт дьонуттан тэйдэр тэйэн барбыт. Ол туһунан кини бэйэтэ маннык суруйар. 1912 сыллаахха Үөһээ Бүлүү оскуолатын бүтэрэн баран, Бүлүү училищетыгар үөрэнэ сылдьаммын дьоммуттан букатын тэйбитим. Дойдубар сайыҥҥы сынньалаҥнарга тахсыбат буолбутум. Расторгуева атыыһыт маҕаһыыныгар сорук боллур уолунан сылдьыбытым. 1914 сыл ахсынньыга училищены бүтэриэхпиттэн сайынын атыыһыкка үлэлээбитим. Күһүнүгэр Үөһээ Бүлүү быраабатыгар тиийэн дьыаланы устааччыннан үлэҕэ киирбитим. Алфер диэн политическай сыылынай сүбэтинэн Корякин диэн земскэй сэтээтэлгэ суруксутунан киирбитим. Кини Дьокуускайга барарыгар миигин илдьиэх буолбута. Онон 1915 сыл күһүнүгэр Дьокуускайдааҕы учуутал семинариятыгар үөрэххэ киирбитим. Учуутал семинариятыгар билиигэ-көрүүгэ дьулуурдаах саха бастыҥ ыччаттарын кытары бииргэ үөрэнэр. Олор истэригэр Максим Аммосов, Былатыан Ойуунускай, Степан Аржаков, Степан Гоголев, Дора Жиркова, онтон да атыттар бааллара. Кинилэр бу кэмҥэ бүтүн Россия да, Саха сирин үрдүнэн политическай олох сытырхайбыт кэмигэр Емельян Ярославский тэрийбит кистэлэҥ куруһуогар сылдьаллар. Оччолорго полициянайдар саха оҕолоругар коммунистическай өй-санаа төрүтүгэр, олоҕор үөрэппиттэрэ. Холобур, Емельян Ярославскай кинигэтин Исидор Бараахап бэйэтин илиитинэн ырыппыт, бэлиэтэммит эбит. Онтон соторутааҕыта Национальнай архыыптан Исидор Бараахап рукопистара көһүннүлэр. Ону история бэйэтэ дьэн-кэрдэн таһаарыаҕа. Бу докумуоннар осунан Исидор Барахов баччааҥҥа бу 110 сааһын туолар туох хайдах киһи олорон ааспыта туох улахан өҥөлөөҕүй диэн бу тоҕо маннык улаханнык буруйданан тарга ууруллубутай диэн боппуруостарын биһиэхэ били сабыылаах аан кэриэтэ этилэр. Онон бу докумуоннар наһаа элбэххэ биһиэхэ санаа Элбэх санааҕа тиэрдэрдиэххэ наада үһү. Элбэҕи биллибит, урут билбэтэхпитин биллибит. Уонна историческай фактор билигин даҕаны токурутулла сылдьалларын элбэҕи өйдөөтүбүт. Уонна бу Исидор Барахов чахчы туох да улахан бөдөҥ улуу киһи буоларын бу докумуоннартан биллибит. Бу докумуоннар биһилиибитигэр киирбиттэригэр бу дьоно эргэтэ билбитигэр бу кини туһунан элбэҕи билбиппитигэр улахан өҥөлөөҕүнэн биһи ааҕабыт бу сахалартан сахаларга баар билигин баар учуонайдартан, историктартан саамай бөдөҥнөрүнэн ааҕар киһибит Дьугур Дьугурович Алексеев буолар. Кини Барахов туһунан Исидор Никифорович Барахов диэн кинигэтин суруйар кэмнэригэр архыыпка хасыһан үлэлээбит докумуоннара бу. Онтон бу биһиэхэ музейга диэн биэрбитэ. Уонна туох Дьугур Дьугурович сенен бу репрессияҕа Суох оҥоһуллубут биһи бу бөдөҥ улуу дьоннорбут олохторун, кинилэр үлэлэрин историятын уонна осана саха эрин бу кэрчиким историятын олох кинтэн ордук билэр киһи баар буола диэн ааппын олох букваттан буква тиийэ үөрэппит киһи буолар. Онон бу бу докумуоннар көстүбүттэр чахчы кини үрдээн махтанабыт уонна инникитин да кини биһиэхэ элбэх көмөлөһүө турдаҕа оннуктан бу Барахов туһунан эттэ үс печатная страницалаах кинигэ бэлэмнээбитэ печатка таххарды бэлэмнэниллэн баран бу сахалар осынан бу сахалар ааспыт историябытыгар куһааннык сыһыаннарбытынан киһи быһыытынан биһи бэйэбит норуот быһыытынан чычааспытын дакаастаан баччаҥалла ол кинигэ таххыбакка сытар бу биир бөдөҥ сахаччыта буоллаҕа барахап онон киһи кыбыстар хомойор даҕаны үөһээ бүлүүлэрдэн баччааҥҥа ити кинигэ таххарыгар туохтааны палец о палец не ударили диэххэ наада киһи кыбыстар ол оннооҕор булуоххуттан иһин үп-харчы хамнаан маннык кинигэ таххар хайаан да наада этэ наһаа элбэҕи биһи билбэппитин арыйар кинигэ таххаара сытар онон кинигэ биир бастакы вариана сүппүтэ суох буолбута ол конечно олох суох буолбата чахчы ханна эрэ бир баар Дьүгүр-дьүгүр өс хомуйар ахан этэ үлэтэ буоллаҕа дии онно биһиги кэтэспиппит ахан ити кинигэ таххарын Сизе барахы батурулхайга туга тиэхпин. Туруулаһаргыттан сахабын дэнэр киһи барта бу дьиҥ чахчыны билиниэхтээх. Бу киһи сүүс сааһырдыы баччаҥалла аата ааттаммат республиканскай таһымҥа кини бу улуу тутуллубат буоллаҕына бу биһи сахаларбыт да дэниэҕэ киһи кыбыстар. Тоҕо диэтэххэ бу киһи олорон ааспыт бу докумуоннартан көстөр. Кини чэ ылан көрүөҕүҥ. Автономияны туруулаһыыга бастакы кини заявлениены Ойунскайы кытта Москваттан съезтэн иһэн Ленин этиитин съезкэ истэн бараннар автономия, именно автономия эрэ биһи ыллахпытын сахалар бэйэбитин дьаһана бэйэ экономикабытын быһаарсыһар бу кыахтааҕа бүппүттэн түмүккэ кэлэннэр автономияны туруорсаннар центральный комитетка заявление биэрэн хааллараллар. Бастакы хардыы ити. Ити биир өҥөтө ити. Иккис саамай улахан өҥөтө этэбин дити муус устардааҕы кулун тутардааҕы переворот именно бу Лебедевтаах, Козловтаах, Геевтаах былааска олорор кэмнэригэр компартия бу большевиктар партияларын политикаттан токурутан саха норуотун бу большевиктар утары кыһыллар утары туруорулара буолар. Инникинэн саханы бартын бандьыыт курдук көрөн бу төрдүттэн кыргарга сананан олорор. Ону распоряжениен да диэххэ үөһэттэн оннук ыйыыны-кэрдиини кэтэһэн олорор кэмнэригэр кини өйө-санаата түмүллэн бу норуотун кыргыллар буолла биитэр мини биитэр бүтүннүү суох буолбут диэн боппуруоска сылдьар кэмнэрэ. Ону бэйэтин да бу өлөрүн кэрэйбэккэ ити боппуруоһу аһаҕастык туруорсан бу саха сиригэр бандьыттааны сабабаттыы кэлбит улахан бу сүдү күүс күүс кэлбит кэмигэр бу Каландаршвили өлөрүллэн ол онтон сүрдээҕин абатыйан турар бу нуучча солдаттарын байыаннайдарын ортотугар ити боппуруос көтөхсүүтэ Широких Полянский курдук киэҥ көҕүстээх мудрай өйдөөх киһи кини этиитин ылынан уонна бу балаһыанньаны чахчы ол киһи мудрай буолан биир-икки кэпсэтииттэн олох бу Козловтааҕы Лебедевтааҕы кытта кэпсэтииттэн өйдөөн бу чахчы олох сыыһа улахан сыыһа таххан эрэрин өйдөөн бу Барахов диэки санаатах Барахов кытта биир санаалананнар өссө ол устуруоду бэйэлэригэр тарданнар ити улахан переворот оҥолон саха кыргыллыбатаҕа итини билиниэххэ наада ити чахчы буолбут ити туһунан кинигэлэргэ да докумуоннарга да баар чахчылар уонна өссө биирэ буолар бу кини автономияны лааппытын кытта бастакы Совнарком председателинэн ананааччы буолар, аан бастакы Совнарком председателэ Барахов. Ол ананан олорор кэмигэр бандьыттааһыҥҥа сылдьыбыт сахалары быһыы бандьыттаабыккыт, саасаатахтыппыккыт диэн бурдаан ытыалаан кэбиспэккэ, трибуналга түбэһиннэрбэккэ кинилэргэ амнистиялык таһыннар буолар. Бу амнистияны ылбыт сахалар төһөлөөх элбэх саха төннүбүтэ буолуой дойдутугар алааһыгар кыргыллан хаалбакка ити эмиэ туох да үрдээх улахан өҥө буолар өҥө диэххэ наада итини оннук өйдүөххэ наада төһөлөөх элбэх саха кыргыллар ксенофонтовщина буруйдана төһөлөөх элбэх интеллигенция кыдыллыбытай олары үөрэхтээхтэр бары кыдыллыбакка саха эрэ бу саҥа олоҕу тэрийэргэ үлэлэспэт хамнаспат буоллуннар. Исидор Барахов политическай биографиятын кырдьыктаахтык историческай наука доктора Егор Алексеев Исидор Никифорович Барахов диэн документальнай очеркатыгар сырдатар. Аан бастаан конференция кэлбитим ити оҕолорго үһүбээстэн тюркологическайга иэһинэн. Онно Исидор Никифорович Барахов оруола үрдэ улахан ээ. Уопсайынан мин кинини этэбин государственнай таһымҥа итин үрүн да эппитим, билигин да эккистээн этэбин. Государственнай таһымҥа биһиги тылбытын статуһун биэриигэ уонна сурукка-бичиккэ киллэриигэ, государственнай учреждениеларга кэпсэтиигэ, оскуолаҕа сахалыы үөрэтиигэ, оскуолаҕа сахалыы билбэт дьон нуучча тылын билиэхтээхтэрин наадатын, учреждениеларга бу маннык улуус учреждениеларыгар иҥиннэригэр иҥин барытыгар аан маҥнайгы олохтоох правительство аатыттан эппит киһи Исидор Никифорович Барахов. Онон манна ити тюркологическай сийиэһинэн сибээстээн даҕаны итигэннэ түүр тыллаах омуктар конференцияларын ыытыылара ол аадаттан ыыппыттара алтыс конференция диэн буолла алтыс ону улаханнык толкуйдаммыт улаханнык сыаналанан итини арааһы өтө көрөн бу гимназия учууталлара эрдэттэн толкуйдаабыт дьыалалара быһыылаах дии саныыбын. Ити олус үчүгэй дьыала. Мин итини улаханнык сыаналыыбын. Мин итини манна кэлэн маны өйдөөтүм ээ. Тоҕо ити өссө саныыр этим. Түркология киэнин итинник айдаҕайдаах улахан. Бүтүн хаһан уон уоннан ааҕыллар, сүүһүнэн ааҕыллар омук тыла буоллаҕа. Ону бу быыкааны үөһээ Бүлүүгэ аҕаланнар ыыталлар диэммин хайдах саныыр этим. Онтум буоллаҕына онно кыттыспыт, онно олоха сыанабылы ылбыт, делегацияны баһылаабыт биһи киһи Бараахап манна төрөөбүт дойдута ыытылларын дьэ үчүгэйдик өйбөр-санаабар, сүрэхпэр уонна бэйэм иҥэрин иҥэринэ сылдьар дууһабар киирэр курдук дьэ өйдөөтүм. Ити билигин Михаил Михайлович кытта кэпсэттибит. Бэйэ-бэйэбит киритигэлэһиэхтээхпит, бэйэбит аһыыпкабытын билиниэхтээхпит диэн. Ити мин аһыыпкабын өйдөөтүм. Билигин итини этиэхтээхпит. Онон олус улахан дьыала оҥоһулунна. Ити тюркологическай туохтары ыытаргыт олус наадалаабыт уонна итиннэ мин биири эбэн этиэм итиннэ этэ, этэ аан маҥнайгы дакылааттары мин истибэтэҕим инникилэрин. Иннэ бараах суолтатын олус улаханнык сырыы аайы, сырыы аайы, сыл аайы инник тюркологическай съезкэ сибээстээн барбытына сибээстээн онно кыттыбытына сибээстээн ону этэ туруохха наада. Хаҥара туруохха, ханата туруохха. Киһи умнар идэлээх хаһан баҕарар. Ол киһи аймах свойствота ону барытын өйдүү дьон барыта өйдүү сылдьара буоллар хатаммат буолла. Оннук, оннук киһи суох. Ити биирэ киһи он аатын көлүөнэ үөскүүр. Истэ иликтэр Оннук, оннук дьоннор үөскүүллэр. Онон онно биһиги саната туруохтаахпыт. Бараахабы буоллаҕына мин кинини аан маҥнай үчүгэйдик өйдөөбүтүм тыача 962 сыллаахтар. Чуоккай соҕустук эттэ. Онно Ленин иҥин туһунан элбэхтик үлэлээбитим. Владимир Ильич Ленин туһунан. Онно да дьон өйдөөбүтүм. Бараахабы. Онно Ленини хаста да эстибит киһи уонна Ленин дакылааттарын кэниспиэктээн манна табаарыстара дьонноро ыыталаабыт киһи. Ол туһун ити кинигэбэр эмиэ суруйан турабын. Сөптө. Онно этэ санаабытым олус да улахан киһилээх эбиппит диэн. Уонна ону съезкэ сылдьан ону делегат сылдьан ону кэниспиэктээбитэ игин архыыпка барыта уурулла сылдьар. Сөптө. Дьоннор ол аҥаардас ким кэрэ киэнин буолбатах, Ленин эрэ этиилэрин буолбатах. Ону сибээстээн мин Бараахабы ити 6962 сыллаахха чуоккай соҕустук дьон өйдөөбүтүм кино оруолун. Онтон үөрэтэн омуһабынан дьарыктаммытым элбэхтик, Ойуунускайынан дьарыктаммытым, дьарыктаммыт дьонум элбэх. Онно сырыттахпына обязательно первыйынан эбэтэр иккиһинэн Бараахабы ааттыыллар эбит. Омуһап Бараахап диэн, үсүһүнэн Ойуунускай, эбэтэр Бараахап Омосов диэн ааттыыллар эбит. Онон мин кинини политическай өттүнэн ылан көрдөхпүнэ, политика диэн то билэҕит норуота халайаан. Тоҕо биһиги Омуоһабы уонна Бараахабы икки эҥэстэрин бииргэ тэҥнии тутабыт, тутабытый уонна политик быһыытынан тэҥнии тутабыт. Чиэһинэйдэрин иһин. Алыс чиэһинэй политиктар этэ. Кинилэр. Эттэ. Хаамай главное итиннэ сытар. Холобур, биһиэхэ этэн аһарбытым диэти урукку халайааччылары сүүрбэк биир сыллаахтан ыла сүүрбэк кыһыл кулун тутар ыйга ыла халайааччылары устубуттарын туһунан, устубутун туһунан, Бараахап устубутун туһунан, омуга бачча Москва сылдьар кэмэ. Кини соҕотоҕун били хахалаттан соҕотоҕун кэлбит дьону туохтаан итэҕэтэн, көрдөрөн, бу маннык куһаҕан политиканы ыыталлар эбит дэтэн көрдөрөн, бэл Ойуунускайыгар эппэт. Ойуунускай этэр, кэнники истибитим, ол мунньахха истибитим диэбит. Билтим, бэйэм биһиэхэ эппэтэхтэрэ диэн. Онон ити итигирдик итини били чиэһинэй эрэ политиктар оҥороллор. Норуоттарын туһугар ыалдьар дьоннор. Политика диэн норуот олоҕо буоллаҕа дии. Норуот олоҕунан оонньуур сатаммат. Итини мин үчүгэйдик өйдүүбүн дии саныыбын бэйэм. 1920 сыллаахха партия онус съеһиттэн төннөн иһэн автономия боппуруоһун туруорсар туһунан аан бастаан быһаарыммыттарын Платон Ойуунускай суруйар. Биһиги бастакы коммунистарбыт Максим Аммосов, Исидор Барахов Платон Ойуунускай эрдэттэн утумнаахтык туруорсан, Иркутскай уобаластан оройуон быһыытынан киирэ сылдьарын арааран, Саха сиригэр автономияны 1922 сыллаахха элбэх үлэннэн, мөккүөрүнэн ситиспиттэрэ. Бу сыл ахсынньытыгар Саха сиринээҕи Сэбиэттэр бастакы ыҥырыылаах тэрийэр съезд ыҥырыллыбыта. Съеһи Исидор Барахов кылгас киирии тылынан арыйбыта. Россияҕа норуот былааһа өрөгөйдөөн урут үөрэҕэ суох аҕыйах ахсааннаах саха нациятыгар государственность бэрилиннэ. Бүгүн манна сүрдээх ыарахан. Чахчы уустук кэмнэри тулуйбут, мүччү көппүт үлэһит норуот үтүөтэ, бастыҥ дьон мааныта муһунна. Инники өттүгэр хайдахтаах даҕаны моһуоктары, эриирдээх утарсыылары көрсүбүппүт иһин, быһаарыммыт суолбутуттан харыс да халбарыйыахпыт суоҕа, эйэлээх олоҕу тутууга кыайыылаахтык айаннаан иһиэхпит. Россия Федерацията биһигини кытта бииргэ, диэбитэ. 1923 сыллаахха көмүстээх Алданы Дальнай Восток састаабыгар холбуу сатаабыттара. Маны Москваҕа дьаныһан туран туруорсан Исидор Барахов, Максим Амосов уонна Степан Васильев буоланнар дьаныһан туруорсубуттара. Бу улахан Саха сирин улахан өттүн билиҥҥи туругунан хаалларбыттара билигин өссө ордук улахан суолталанна. Ол кэнники икки сылга Саха сиригэр тимир суол кэлиитэ Илин Сибиирдээҕи нефтепровод тиһигэ тутуллуута, Саха сирин соҕуруу өттүгэр энергетическай, металлургическай комплекстар тутуллуулара чопчуланна. Баараҕай сайдыы олуга уурулунна. Эһиил олунньу 12 күнүгэр төлөннөөх революционер төрөөбүтэ 110 сылынан сибээстээн, Харбалаахтар дьоһун киһилэрин үйэтитээри быйылгыттан туруна сылдьаллар. Ол курдук Исидор чугас доҕорун общественнай деятель Максим Амосов дойдутугар Нам Хатырыгар улуус делегациятын кытта баран сибээс олохтоон кэлбиттэрэ. Билиҥҥиттэн туох үлэ барарын Харбалаах нэһилиэгин баһылыга Люция Тойтонова билиһиннэрэр. Нэһилиэкпитигэр кэлэр икки сыл олунньу 13 күнүгэр буолуохтаах Исидор Никифорович 110 сааһын көрсө нэһилиэк хамыыһыйата тэриллибитэ. Бу хамыыһыйаҕа биһи нэһилиэкпит ытык кырдьаҕастартан саҕалаан нэһилиэк активыттан биһи нэһилиэкпититтэн төрүттээх улуус киинигэр олорор дьоннорбутун кытыаран хамыыһыйа тэриллибитэ. Бу хамыыһыйаттан билигин дьон санаатын барытын нэһилиэнньэ санаатын учуоттаан туох үлэлэр ыытыллыахтаахтарын тэрилтэлэринэн общественнай түмсүүлэринэн былааннаатыбыт. Ол курдук оттон билигин бу күннэргэ тэрээһин үлэлэр быһыыларынан бу нэһилиэк ис-тас көстүүтүн тупсарыыга үлэлэр бараллар. Ол курдук бу нэһилиэк эр дьонноро икки күн тахсан субуотунньуктаан мас бэлэмнээтилэр. Бу мастарбытынан биһиги бу кулууппутун, музейбытын, Исидор Барахов музей уһаайбатын өрөмүөннээһиннэргэ туттуохпут. Уонна оттон нэһилиэк атын үлэлэригэр туттуллуоҕа. Ону таһынан оттон бу биһиги Исидор Никифорович Барахов тахсар сылга буолар юбилейыгар икки нэһилиэк икки тыһыынча сэттэ икки тыһыынча аҕыс сылларга ыытыллар үлэтин барытын ол кини аатынан ол бу юбилейдары көрсө ааттааммыт ыытабыт диэн быһаардыбыт. Ол курдук нэһилиэк иһигэр бэйэтин иһигэр мероприятиелар былааннаннылар. Улуус таһымнаах мероприятиелар бу Бараховскай ааҕыылар, бу музей библиотекаҕа араас көрсүһүүлэри тэрийии былааннанар. Ол курдук уонна бу Нам улууһугар Хатырык нэһилиэгэр баран кэлбиппит түмүгэр бу эһиил 2008 сылтан бу Исидор Барахов туһунан материаллар кини олоҕун үлэтин көрдөрөр экспонаттар бу государственность музейыгар туруоруллуохтара. Оттон бу биһиги нэһилиэнньэ билигин хайда эрэ өрө көтөҕүллэр, онон бу юбилейдэри көрсө бары биир киһи курдук турунан күүспүтүн, сүбэбитин холбоон үлэбитин барытын онно аныыбыт уонна күүскэ үлэлиэхпит диэн эрэнэбит. Дьиҥинэн уһулуччулаах киһибит олоҕун, үлэтин туһунан историческай наука доктора Егор Алексеев, Исидор Никифорович Барахов, Николай Захаренко, аймаҕа профессор Лазарь Филиппов, Исидор Никифорович Барахов, Уйбаан Руһунскай биһиги Бараховпыт диэн олоҕун суолун, охсуспут үлэтин кэрчиктэрин ырыппыттарыттан, суруйбуттарыттан ураты ситэ чинчийиллэ, сырдатылла илик. Кини ол саҕанааҕы олох уустук хаамыытын, быһыытын-майгытын, анааран ырытар өйүнэн тобулан, сахатын норуотун инники дьылҕатын ыйан биэрбитэ, бу бэйэтэ хорсун быһыы. Онон охтоохтон охтубатах, саалахтан самныбатах саха саргыта салалларын туһугар турууласпыт Исидор Барахов умнуллуо аата-суола симэлийиэ суохтаах. Барҕарыы суолларын ыйбыт төлөннөөх революционер, государственный деятель Исидор Бараакап төрөөбүтэ 110 сылыгар анаан улууспутугар бэлэмнэнии үлэлэрэ ыытылла тураллар. Ол курдук улууска анал хамыыһыйа тэриллэн мунньахтаан баран, эһиилги сылы республикаҕа Исидор Бараакап сылынан биллэрэри туруорсарга, чулуу киһи аатын үйэтитэр тэрээһиннэри барыллаатылар. Маны таһынан Исидор Бараакап аатынан музей уһаайба тутуута төрүт дойдутугар Харбалаахха былааннанар. Сүүрбэһис үйэ саҕаланыытын санатар аҕатын Бараакап баай икки ампаара, лааппыта, олорбут дьиэтэ, хамначчыттар дьиэлэрэ киириэҕэ. Онтон улуус оскуолаларыгар Бараахапскай ааҕыылар ыытылла тураллар. Инникитин бөһүөлэккэ сквер тутуута, Харбалаах кыталыктаах ис суолугар хапытааннай өрөмүөнэ, кинигэлэр бэчээттэнэн тахсыылара, онтон да атын үлэлэр былааннаналлар. Исидор Бараахап биир дойдулаахтара киэн туттар киһибит аатын үйэтитэр, сөргүтэр үлэлэри үрдүк таһымҥа туруорустахпытына эрэ үтүө түмүк баар буолуо. Саха чулуу уолаттара Былатыан Ойуунускай, Максим Амосов, Исидор Барахов, Степан Рыжуков дьаныардаах туруорсууларын түмүгэр 1922 сыллаахха саха автономията ситиһиллибитэ. Итинтэн ыла эндиирдээх 85 сыл ааста. Үүнэр 2008 сыл олунньутугар биһиги Исидор Бараховпыт төрөөбүтэ 110 сылын туолар. Онон төрүт Харбалааҕын сиригэр дьоһун киһилэрин үйэтитээри олохтоохтор туруна сылдьаллар. Ол курдук музей-библиотекаҕа архивтара чөкөтүллэр, историяҕа киирэр саҥа экспонаттарынан байытыллаллар. Бу докуменнар биһилиибитигэр киирбиттэригэр бу дьоно эргэтэ билбитигэр бу кини туһунан элбэҕи билбиппитигэр улахан өҥөлөөҕүнэн биһи ааҕабыт бу сахалартан сахаларга баар билигин баар учуонайдартан историктартан саамай бөдөҥнөрүнэн ааҕар киһибит Дьугур Дьугурович Алексеев буолар. Исидор Барахов хаан уруу аймахтара билигин да Харбалаахха олороллор. Бииргэ төрөөбүт убайын Дьуона уола тыыл үлэ бэтэрээнэ Ким Ионович 72 хаарыгар үктэннэ. Кырачаан сиэннэр күндү эһээлэрэ. Онтон аҕата баай Никипер Барахов ииппит уолларын Анньыыһын кыыһа, учуутал идэлээх Людмила Кимовна маннык ахтар. Сидор Барахов уолун кэргэнин кытта билсэр этим. Өр баай хоруйса сылдьыыппыт. Онно кини хаартыскалара, кинигэ ыыппыта, пластинка ыыппыта им барыта баар этэ. Били ханна баарын онно манна сылдьар быһыылаах. Иһин уһуннук хоруйсууппут. Барҕарыы суолларын ыйбыт төлөннөөх революционер, государственный деятель аата-суола симэлийбитин туһугар биир дойдулаахтара билиҥҥэттэн кыһаллаллар. Киэн туттар биир дойдулаахпыт Исидор Барахов төрөөбүтэ 110 сылын көрсө улуустааҕы киин библиотека араас хайысхалаах элбэх үлэни ыытта. Ол иһигэр оҕолорун интэриэһиргэтэр сыалтан Исидор Барахов экономист буоларын быһыытынан экономикаҕа сыһыаннаах оонньуулар буоллулар. Бу кэмнэргэ сылдьыбыт ааҕааччыларбытыгар харчыннан туохтары биэрдибит, оонньуу оонньоторбут бу экономическай күҥҥэ ыытыллыахтаах, ол онно кинилэр төһө элбэх харчыны ылбыттарынан викториналар кыттыахтара, призтары сүүйүөхтэрэ уонна аукциоҥҥа оонньуохтаахтар. Оскуола оҕолоругар, ыччаттарга кини үлэтин билиһиннэрэр сыаллаах Исидор Барахов саха государственноһыгар үлэлэрэ диэн төгүрүк остуол эмиэ библиотекаҕа тэрилиннэ. Манна улуус историктара, кыраайы үөрэтээччилэр, партия бэтэрээннэрэ мустаннар бэрт интэриэһинэй кэпсэтии барда. Исидор Никифорович дьоно Барахаптар оҕолоругар өлүүлээх буоланнар кинини төрөөтүн үс хонон хоноотун ийэтин төрдүгэр Өргүөткэ Арпаастаах диэн баар эбит онно үс сыл ииттэрбиттэр. Ол иһин ити үс сыл устатыгар кини Иванов диэн араспаанньалана сылдьыбыт. Ону ити билигин ханнык баара литератураҕа Исидор Никифорович Барахов Ускуопка Иванов диэн суруйаллар. Олунньу 15-16 күннэригэр Үөһээ Бүлүү улууһугар бу үбүлүөйдээх даатаҕа аналлаах улахан тэрээһин буолара күүтүллэр. Бу тэрээһин 15 чыһылаҕа Харбалаах нэһилиэгэр үөрүүлээх митинтэн саҕаланыаҕа. Онон биһиги биир дойдулаахпыт Исидор Барахов саха норуотун иннигэр өҥөтүн ыччаттарга биллэриэх, өйдөтүөх тустаахпыт. Политическай деятель биһиги биир дойдулаахпыт Исидор Никифорович Барахов 110 сааһын көрсө кини аатын оскуолаҕа биир нэдиэлэ устата олоҥхоҕо аналлаах викторина уруһуй күрэхтэрэ ыытылыннылар. Онтон түмүктүүр олоҥхо киэһэтигэр кластерынан Аман өскө саха аһын күрэҕэр сахалыы таҥастары көрүүгэ кытыннылар. Манна барытыгар кинилэри сүрүннүүр бас-көс дьонунан биллэн турар саха тылын учууталлара буолаллар. Сидор Никифорович Бараховка бүтүн оскуоланнан декада биллэриллибитэ. Онно араас тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Ол чэрчитинэн бу биир тэрээһиммит быһыытынан көстөр. Бу киэһэ оскуола иһинээҕи саҥардыы тэриллибит театр Кулун кугас аттаах Куллустай бухатыыр олоҥхоттон быһа тардыыны көрдөрдүлэр. Онтон оҕолортон ыйыттахха, саха таҥаһын таннан, симэнэн сыанаҕа хаамалларын ордук сөбүлээбиттэр. Бырааттарбыт, эдьиийдэрбит, балтыларбыт бары наһаа үчүгэй нарын таҥастаах кэлэн тураллар. Хатылан үөрэҕин диэки бараһа дьабын. Ана сахатыла буолаана биһи төрүт тылбыт буоллаҕа дии. Ийэбиттэн, аҕабыттан бэриллибит тыл. Тыл омук сирэйэ, тыл омук сайдыыта, бүгүҥҥүтэ, сарсыҥҥыта. Ол эбэтэр төрүт тылбытын харыстаан, чөмчүүк таастыы туттахпытына, омук быһыытынан симэлийиэхпит суоҕа. Биллиилээх политическай деятель Исидор Никифорович Барахов саҥа сэбиэскэй тутулга саха тылын общественнай уонна политическай суолтатын бастакынан туруорсубут дьонтон биирдэстэрэ. Кини төрөөбүтэ 110 сылын көрсө Үөһээ Бүлүү улууһун оскуолаларын оҕолоро саха тылын күрэҕэр муһуннулар. Бу мин хоһуйсуу тематынан кэлэн турабын. Бэйэм хоһуй оһуохайдыыбын, хоһуйабын. Онон кырабыттан үөрэммит буолан хоһуйарбар кыыһы да, уолу да араарбакка хоһуйабын. Бүгүн ыраах сыттан Кыргыйтан биэс үөрэнээччини илдьэ кэлэн сүрдээх үчүгдүк кытта олоробут. Оҕолор оттон сүрдээҕин үөрэн, долгуйан бу саха чулуу политигын, деятелин сүрдээҕин убаастаан кытта сылдьаллар. Күрэххэ бу күн барыта сэттэ хамаанда улуус алта оскуолатыттан кэлэн кытынна. Уопсайа түөрт түһүмэххэ тылы-өһү билиигэ, бэйэ-бэйэни хоһуйсууга, араатардааһыҥҥа күөн көрүстүлэр. Оҕолор болҕомтолорун ордук саҥа сүүрээн, реп стилинэн ааҕыы тарта. Ардыгар саныбын Исидор Барахов эн акынан маҥнайгы нүөмэрдээх оскуола баарын тухары эн атын умнулуо суоҕа ардаҕы кытары сотуллуо суоҕа. Түмүккэ саха тылын билиигэ Марк Трофимович Егоров аатынан иккис нүөмэрдээх орто оскуола Кэнчээри хамаандата киэҥ билиилээҕин көрдөрөн кыайыылааҕынан буолла. Маны таһынан ситиһиилээхтик кыттыбыттар номинациялары ыллылар. Төлөннөөх революционер Исидор Барахов республика государственноһыгар оҥорбут үтүөлэрин иһин 110 сылын көрсө үбүлүөйдээх тэрээһини правительство таһымыгар ыытарга дьаһал тахсыбыта. Ити эрээри үбүлээһин өттө ситэ көрүллүбэтэҕэ улуустааҕы хамыыһыйа мунньаҕар этилиннэ. Сүрүннээн улуус таһымыгар ыытар тэрээһиннэр көрүлүннүлэр. Ол курдук олунньу 13 күнүгэр Дьокуускайга Саха суругун-бичигин күнүгэр опера уонна балет театрыгар, онтон 14-15 күннэригэр Үөһээ Бүлүүгэ төрөөбүт нэһилиэгэр Харбалаахха ыытарга быһаардылар. 2008 сыл улууска Бараахап сылынан биллэрилиннэ. Хамыыһыйа чилиэннэрэ тэрээһиҥҥэ бэйэлэрин этиилэрин киллэрдилэр. Тэриллэр күннэргэ барытыгар Үөһээ Бүлүү тыына, дьонун-сэргэтин туһунан киэн өйдөбүл баар буолуохтааҕа, культура, үөрэх управлениеларын дьоһун кыттыылара ирдэнэрэ биир санаанан өйөннө. Биһиги былааннаатыбыт бу университетка бастаан Дьокуускай куоракка тэрээһин буолар диэн. Бэлиэтээһин торжественный мунньах, оттон буолан Үөһээ Бүлүү дойдутугар 15-ка, 16-ка буолаллар диэн. Онон аналлаах, киниэхэ аналлаах указ тахсыбыта, киниэхэ аналлаах полиция туга таҕыста, постановлениета. Онон буолана билигин барыта таҕыланна. Уонна бу быйыл сыл Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыгын уурааҕынан Үөһээ Бүлүүгэ Барахап күннэринэн сылынан биллэрилиннэ. Билигин киин библиотекаҕа экономист-учуонай докумуоннарынан, кинигэлэринэн быыстапка турда. Төгүрүк остуол, оҕолорго оонньуулар ыытыллыахтара. Онтон Бараахап аатын сүгэр оскуолаҕа үөрэнээччилэргэ араас күрэхтэр, ааҕыылар тэриллэ тураллар. Онон Үөһээ Бүлүүлэр сүдү киһи үбүлүөйүн үрдүк таһымҥа ыытардыы аатын-суолун үйэтитиэхтээхпит. Уһулуччулаах государственный уонна политическай деятель Исидор Никифорович Барахов 110 сыллаах үбүлүөйэ бу төрүт дойдутугар Харбалаахха үөрүүлээх митинтэн саҕаланна. Митиҥҥэ Саха Республикатын президенин уонна правительствотын салайааччы Айсен Николаев Исидор Барахов саха государственноһа олохтонуутугар уонна экономическай сайдыытыгар киллэрбит дьоһун кылаатын бэлиэтээн, Харбалаахтар уһулуччу уолланан киэн туттуохтаахтарын эттэ. Ыҥырыылаах ыалдьыттар махталларын биллэрэн Мэҥэ Тааска тыыннаах сибэккини уурдулар. Салгыы музей-библиотекаҕа революционер чаҕылхай уонна уустук дьылҕатын туһунан сэргии иһиттилэр. Онтон сынньалаҥ киинигэр буолбут үөрүүлээх мунньахха Айсен Николаев үбүлүөйнэй тэрийэр комитет быһаарыытынан манна Харбалаахха Государственный музей филиала буолуохтааҕын, Дьокуускайга Бараахап аатынан сквер тутуллуохтааҕын эппитин олохтоохтор ытыс дохсун тыһынан биһирээтилэр. 110 сааһын туолуутугар тэриллибит хамыыһыйа Арсен Николаевич салайааччылаах хамыыһыйа баар. Ону кытта оройуон салалталара туруорсаннар аатар кии куоракка Якутскайга биир улуус аатын итиэннэ тыа хаһаайыстыбатын академиятын ааты түһэрэллэрэ буоллар диэн баҕалаахпын мин. Күн иккис аҥаарыгар тэрээһиннэр Үөһэ Бүлүүгэ ыытылыннылар. Ыалдьыттар Исидор Барахов аатын сүгэр оскуолаҕа педагогическай общественноһы кытта көрүстүлэр. Салгыы улуус общественноһа кыттыылаах үөрүүлээх мунньахха олохтоох нэһилиэнньэ сүдү киһибит аата соратниктарын кытта дьэ ааттанан эрэр диэн эрэх-турах асааннылар. Түргэлэрэ көтөҕүлүннэ. Бу мероприятиелар ураты өссө биһиги чопчу хас да улахан сыллаахпыт, ол биир гына быһаарылар планнар буоламман олоххо киириэхтэрэ. Саха норуотун туһугар олоҕун толук уурбут Исидор Барахов 110 сааһа үрдүк таһымҥа бэлиэтэммитэ дьону-сэргэни сомоҕолоото. Гуннара Байгильдина, Алексей Старостин, Үөһээ Бүлүү.